Sí, e programa aki eigenlijk ta un soño pa mi. Ora ku nos haya promé, eigenlijk nos a pensa ta un òf dos mucha por a bai. Pero mi ta kontentu ku EPI nos a bringa i nos a manda eigenlijk 11 mucha aña aki. I den futuro nos ke pensa di manda 20 i e programanan internashonal, pero esaki ta un di nan, no? Esaki ta SEA, pero nos tin Erasmus tambe i nos tin esunnan di Ibero Star tambe. Nos ke pa 30 pa 40 mucha pa aña bai afó. Anto loke ku loke nos a ripará ta ku ta yuda e muchanan den un manera hopi kontrolá, pasobra nos ta zòrg bisa basically tur kos pa nan, ke menos nan no ta bai riba nan mes, nan ta bai nan ta haña nan lugá, nan ta haña nan trabou, nan ta haña nan kos. Anto ku dor di kontrol'é nan por siña hopi mas i nan por weta hopi mas positif di bai afó. I e ta nos sa tambe ku e ta kambia nan. Un hende ku bai afó siña afó, traha afó, ora e ta bin, e ta bin ku ful un otro eksperensia. Hopi biaha na industria na Aruba, loke ta pasa ku nos hendenan ta, nan no ta haya chèns di bai afó. Nan ta keda 20 aña, nan ta keda sous chef òf nan ta keda den front desk. Esaki no, bo haya un chèns di bai afó, us'é paso e ta habri bo mente i ora bo tambe tin eksperensia di mi tabata eifó. Anto esei SEA ta duna nos. Klaro, SEA ta pa Hulanda so, pero awor Erasmus ta duna nos bisa pa ful mundu i nos tin Caribe tambe ke men pa nos ta nos goal ta pa tur mucha ku ta willing haya chèns. Nos no ta wòri si bo por òf no, nos ta zòrg e ta e ta un beurs. Mi ke bisa ta hopi importante, e ta un beurs ke men e muchanan aki no tin niun gasto riba nan lomba ku nan mester di parti di lini. E tabata un beurs pa nan, e eksperensia ki nan por hib'é i nan tabata afó, nan a wak kon e trabou ta, mayoria a traha no. Ke men tur ta traha afó, ke men nan por papia i bisa kon e ta i afó, nan sa e ora ke men e kambio no, e kultura. Anto esei nos ta bisa ku pa EPI e ta un un eksperensia hopi grandi pa nan tene. Mi nòmber ta Candy Murray, felis dia i tambe felis dia na e usuarionan di e plataforma aki. Wèl e eksperensia tabata basta amplio, nos a haña oportunidat pa hasi un Koninkrijkbeurs pa bai den eksterior. Kada studiante por a selektá kua pais e ta deseá di bai. Mi ta pensa ku tur di nan a selektá e pais Hulanda pa por a kompletá e pasantia. Esaki a sosodé durante di e aña eskolar pasá i kada studiante a selektá tambe nan kaminda pa hasi nan pasantia pa asina ei nan por kompletá nan estudio dentro di e proyekto di SEA Plus. Bon dia, mi nomber ta Cameron Pantoflet, mi ta un a studia LTH, esei ta Leisure Travel ku Hospitality den nivel kuater den Hospitality kinan na EPI. E eksperensia ku mi a haña dor di e SEA Plus pa bai hasi mi stage eksterior ta wara un ku Mi no por a bisa kon gradisí mi ta pasobra kon tur kos ku mi sa te awor ta kinan na Aruba, so pa bai pafó i wak kon diferente ta, wak kon hende ta biba, kon nan ta traha, kon kos ta kompará kinan ta Aruba, ta un eksperensia ku mi ta hopi kontento pa, ku mi ta gradisí ku sea Plus a duna mi esei, ku el a motivá mi pa awor ku mi a gradua kinan fe EPI, ku mi por bai bek kinan na Hulanda, na Leeuwarden, esei ta unda mi a hasi mi stageplek, na Notice Hotel, i pa sigui mi estudio haña mi bachelors.